Amba nobani kwefu? Nyanakho. Abo tata wenu nisuka phi? Suka Kraaifontein. Uphomnye tata wenu. Lo tata. Uyangcwaba oko. Ha? Ndinengxaki. Uthini? Uyangcwaba oko. Baphela. This is your only son. Out of 4. Out of 4. 2015. Ngcwabo munye. 2020. Ngcwabo. 2021. Ngcwabo. 2022. Ngcwabo. Uyangcwaba oko. Ingozi abanye bahlatshwa abanye bathola ingozi zemoto. Kunjani? Yes, so many problems. Khona ingxaki ezininzi. Ewe tata kakhulu. Ininzi ingxaki mina asiyazi ngasiqala ngapi sisengaphi. But it's not a problem of him alone. Kodwa yona ingxaki Apha yakhe. family, the whole family. It's in a lot of problems. Kusapho lonke ingxaki ezininzi. It needs to be sorted amongst you. Lento funeka isonjulwe phakathi kwenu. Listen, anyuka boy. Nyuka no tatakho. Ndingumbulelo Clean Boy, uBoy Simbulelo Clean Boy Kaniki ifan. Ngenhlalo ndisuka eKraaifontein. Ndihamba nodadewethu bobabini ibe nguNyanam. Ndiyeza ndavisitela le nkonzo. Isipidi sento bendingayicingelanga nokucingela nami uba izokwenzeka ngolu hlobo. Kodwa ke ndade ndafika apha afumana umnqa. Lo tata lona wavela ngixela ibonithunika inhliziyo kodwa ndaphinde ndaxola ngoba abantwana bam aba ndisanda ubangcwaba nenkosikazi bendiphila nayo uqala ngaphambili. Oko ndingcwaba kusukela 2015, 2020, 2021, 2022 kangokuba awu-21 no-22 ingu-October and ndingcwabe ngo-2022 ndingcwabe ngo-October. Ngo-2021 ndingcwabe kwango-October, kuhluke nje idate. And imost yokukufa konke kuyingozi. Ndingayazi uba ingozi evela ngaphi na okanye yaphi, kodwa ke ngokuqinisekileyo lo tata uvele wathetha inyani. Into ebendingayicingelanga ngexesha besendiyikhuphile kum entliziyweni, sendizixolisile. Kodwa ke wandizela umnqa ndixelele uba izawuqhubekeka le nto ukuba ngaba andikwazi uba ndiyinqande. Andiyazi ke uzayinqanda njani, uphofu ke uzandicebisa ndixelele uba funeka ndenze ntoni. Uyangcwaba oko. Ha? Ndinengxaki. Baphela. This is your only son. Out of 4. Out of 4. 2015. Ngcwabo munye. 2020. Ngcwabo. 2021. Ngcwabo. 2022. Ngcwabo. Uyangcwaba oko. Ingozi abanye bahlatshwa abanye bathola ingozi zemoto. Kunjani? Kulonyanam ke ukuphela kwakhe bebishikileyo. Kubantwana abayi-4, bendinabantwana abayi-4 qha, amadoda amathathu and then intombi iyi-1. Amadoda amabini andishiyile nentombi eyi-1 andishiyile. Ngoku ndishiyeke nomntana oyi-1 qha kuphela. Ndithetha ukuthi ke inyani ikhona apha, ndiyabamema abantu bazomamela. Mabeze abantu, umuntu azozimamelela azozivela ngokwakhe xa inengxaki. Abantu ke siyazi uba bathetha ngothetha. Bathetha ngothetha abantu ngalo lonke ixesha, zonke izicawe kuyathetha ngothetha. Qada xa uziqonda uba unengxaki, yiza apha uzolungiselwa ingxaki yakho. Ndiyaqala ngqa namhlanje uza, ndiyaqala ukuza apha namhlanje. Kodwa ndiphume ndihluthi. Ndiyambulela ke lo tata le nto andenzele yona, kuba ndizotsho ndiyiqonde uba ngaba yintoni kanye le igqiba ifemeli yam nabantwana bam. Ndizihambile indawo, ndifuna uncedo, ndizihambile nyhani, ndithenjiswa ngapha nangapha.
ndivele imali endinoyibala yi-40,000 rand xa ndinoyithetha imali endisendivela ibhatala apha kwaba bantu. Ndiqale yayi-20,000. Heyi, baninji bana bantu and babiza intloko yenkomo, xolo uba ndisitsho. Ababizi imali incinci. Kodwa ndike ngoku ndithenda ubona ke ngoku ndandifika apha ke ngoku ingathi noko incedo lizawuba khona because apha ke akho nemali endiyibhatalayo apha. So ndinalo ithemba lokubana ndizawuphila and le nto izawudlula, thembe ndinalo lelo kuba imali endizikhuphileyo izininji kakubi. Kodwa ke ndithinde ukufika apha ndafumana uba ndinethemba lokuba ababukeli ababe-TV ndiyabacela, ndiyabacebisa abanye, ndiyaqonda uba ayindimndedwa ukhuphe imali ezininji kula magqirhana la maxhwele. So nabo ndiyabacebisa noma basondele beze nganeno, uncedo balufumana. Mna ndinguNomsa ndihlala phaa eKrytfontein, ngubrother wam lo. Siyaziwa so uba sizii-brothers ne-sister. Nyhani le nto ayithethayo kudala sitsala nzima, etsala nzima ngabantwana. Bathi bobadala bekhule badala bathathwe emhlabeni bamka ngengozi. Noomama babo ngokunjalo. Noomama babo ngokunjalo. Kodwa ke ekuhambeni kwethu sihamba naye, sisiwa sivuka kumaxhwele kintoni sikhupha imali kude kukhutshwa amadli sokukhutshwa le. Akange kubekho bubhetere, akange kubekho bungcono tu. Kodwa ndithe ndawuva ngomeza wam ngapha kwendlela, ndaxela umeza wam makhulu masihambe sikhona icawe phaa ngoLwesibini inkonzo ethile. Sathatha inxaxheba ndathi mhlawumbi uncedo apha salufumana ngoba sesidinwe nale nto kuthiwa kwakude singamagqirha siyathakatha. Mhlawumbi nobu bugqirha bethu buzawuvela apha bucace uba nyhani siyathakatha, uyaqonda? Bucace uba siyathakatha. Usibona ke ngoku silapha. Utata lo walapha umpostile lo, utata upasta, thethile ba abantwana basekhaya abakabrother bamka ngengozi, yingozi. Ingengabakabrother wam yedwa abantwana bam, nosista Nontondo, sister wethu onguNtondo, untombazana nolekela yena, wamka ngengozi. Kulandela aba nje bamka ngengozi abantwana. Wamka ngengozi kakuqala yena. So utata lo uthethe into eyenzeke nyhani ekhaya and esingathi isezawuqhubekeka ngoba uthi isenkulu ingozi ezakwenzeka. Mna ndiyakholelwa ngoba ndiyabona, because uba ndibona nam ndibe ndiziva apha ngaphakathi apha ukuba ukholo lwam lunyanisekile ngoba ndiyakholelwa yonke ithetha ngutata.